Yog hnub no pais ua teb na, tuaj pais ua teb rau puag nram no ces lawm na. Ntawm no ces yog lawv qhov teb zaub nyuj na. No teb fab tiag tiag li, peb cov teb luaj tau puag thaum qhuav pib luaj los tas no tsis tau dob na. Teb kua txob ces fab fab, kua txob tuag tuag ces hnub no mam tuaj pais dob na. Pub tim txoj kev tim no yog txoj kev pais pub tim Poos na. Tim no yog lawv qhov teb, no no ces puag nram no ces na. Txoj kev pais pub tim Poos tim no yog ib txoj kev zoo nkauj thiab tab sis mas nws phem phem kawg nkaus li, rau qhov lawv tsis muaj thwv tuaj ces lawv tsis tuaj ua lawm ces txoj kev phem phem tas zog. Ho cov tsev nram no no ces yog peb cov tsev teb ntag na. Teb nplej thiab teb kua txob tej ntawd na. Qhov no ces qhov nqi liaj ntawm tej zaub nyuj no rau hauv peb teb na yom. Peb cov tsev ces yog cov nram no ntag, peb lub tsev yog lub ze tshaj plaws ntawm no na. Qhov pub tim lub ua hav pub tim no yog pub tim lub ua hav dawb dawb tim no kuv mam rub los. Pub tim lub ua hav dawb dawb tim no no ces yog pub tim Poos lawm yom, pub tim Poos lawm. Pub thaum ub mas hav zoov loj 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 xwb twb tsis pom tias cov lawv lub zos nyob rau sab twg thiab sab twg, tab sis mas nim no ces muab luaj ua teb ua liaj teb tag lawm ces kuj pom lawv tej zos teb tas lawm yom. Kuj pom lawv tej zos teb tas thiab nim no muaj me tub me nyuam loj loj coob coob tuaj ces lawv kuj ua liaj ua teb thiab ces nws kuj muab ntov zoov teb tas lawm ces kuj yog pom lawv tej teb thiab lawv tej liaj thiab kuj pom lawv tej vaj tej tsev lawm yom. No yog cov pob kws na, no yog cov pob kws. Cov pob kws no kuv tsis paub tias yog pob kws dab tsi thiab kuv tsis tau pom dua, me ais tab sis mas nws muaj pob tiag tiag na yom, muaj pob yam qhov pom ntawm no. Saib, cov pob kws me ais tab sis mas muaj peb lub pob peb lub pob diam. Peb cov pob kws vaj qhab nam zoo tshaj cov no na, siab tshaj yus ntau li ntau tauj rau puag saud xwb na, muaj ib lub pob ob lub pob xwb na, cov no me me ais no xwb muaj pob ntau npaum no. Kuv kuj noog lawv, lawv kuj tias tsis yog pob kws dab tsi, nws kuj tsis yog pob kws ntawd thiab na yom. Nws kuj tsis yog pob kws xya lub pob thiab tab sis mas nws me me ais tab sis mas nws muaj pob kawg nkaus li na. Tsawb los kuj loj loj kawg nkaus li na, loj li tsawb niam tas li na. Ho nram no no ces yog lawv cov teb kua txob na. Teb kua txob, lawv cov kua txob zoo kawg nkaus li, zoo yam qhov ntawm no yom. Cov lawv cov zoo luaj li, peb cov mas tuag li tuag dab rhuv xwb na. Tab sis mas lawv cov no zoo kawg nkaus li, zoo tso xiab xwb na. Npaum no ces yog ib niam txiv li xwb los yog tias ib tswv li xwb no ces tej zaum yog tias thaum nws liab liab los lawm txhob tuag li lawm no mas nws li ib vas thiv thiaj thoob lawm, teb no yeej tsis yog daim me me thiab loj kawg nkaus li na. Tab sis no ne kuv hnov tias yog ob tswv lawm no. Peb li tseem pais puag nram qab no mam li txog peb li na. Thov txim hnub no los los nag kawg li, nws ntub ntub lub koob thaij ces nws tsis pom khav na, nws pom ploog ploog yom. Ntawm kuv, kuv kuj tsis tias yuav thaij tej liaj tej teb no tso tas li, kuv kuj tseem yuav ua nkauj ntau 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 tso rau hauv no yom, tab sis mas kuv cov nkauj nws tseem tsis tau tawm lawm. Tej zaum vas xaum vas thiv no lwm thiv no ces kuj tawm lawm na. Kuv cov nkauj kuj tawm tas lawm thiab yom, tab sis mas tam sim no ces nws tseem tsis tau tawm na. Ces leej twg pom lawm los pab tiv tas rau kuv thiab, kuv mam li tiv tas rov qab rau nws na. Tim no ces yog lawv cov pob kws na, cov no kuj yog lawv cov kua txob yam puas tag kuv hais dhau los ntawd thiab yom.